Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «البخيل من ذكرت عنده ولم يصل علي». Пис стаг мила ву боху Делан Элчано шен умматехь, и ву хьуна иза шен гергахь ша хьаха а вина, шен цӀе яьккхича, шен гергахь, шена салат ца дуьллуш верг, шена саллаллаху Ӏалайхи ва саллам аьлла, я Ӏалайхи салату вассалам, я اللهم صل على محمد وعلى آل محمد аьлла. Я цу кепа, вай хьахийна йолу оцу кепашах цхьанна а кепара шена салат ца дуьллуш верг, и пис стаг ву хьуна боху Делан Элчано. И Делан Элчанна салат диллар вайна цунах хӀун пайданаш хуьлу? Вайна юхабоьрзуш бу-кх и пайда. Салат бохург хӀун ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам алар, и хӀун ду, я АллахӀ, хьайна гергахь долуш долу халкъана юкъахь и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьахаве ахь, хаставе ахь, цуьнан даржа лакхадаккха ахь, бохуш долу маьӀна ду-кх цуьнан. Ахьа и салат бохуш долу дош, и маьӀна хӀун ду, АллахӀна гергахь, я АллахӀ, хьайн гергахь долу халкъана юкъахь хаставе ахь, вазве ахь, иза хьалаайве боху маьӀна ду иза. Цу пайданашах, вайна хуьлуш болу пайданаш, Делан Элчанна салат дилла хӀун пайданаш ду? Дуьххьара АллахӀан амарна муьтӀахь хилар ду хьуна. АллахӀа Къуръан чохь билгалдина-кх иза, и хӀун дара: «إن الله وملائكته يصلون على النبي». АллахӀ боху бакъалла ша, шен маликаша, шен элчанна ша салат дуьллуш ву боху АллахӀа, шен маликаша а ду боху. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», боху АллахӀа, хӀай ийман диллина нах, аша а дуьллийла Дела шен элчанна, салат а дуьллийла аша, маршо а йоьхийла аша цунна боху. Дуьххьара хьо АллахӀан амарна муьтӀахь хуьлуш ву. ШолгӀа бахьана ду хьуна иза, ахь Делан Элчанна салат диллар бахьана ду-кх, АллахӀа хьуна хьо хьахийра хьуна, хьо хастийра хьуна, хьуна 10 салат дуьллу-кх АллахӀа, ахь Делан Элчанна цхьа салат диллича. Иттуза АллахӀа хастийра хьуна, 10 хьан даржа АллахӀа лакха а доккхур ду хьуна, 10 даржанехь лакхавоккхур ву хьо, иштта хьан 10 къа дӀа а доккхур ду хьуна боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена цхьа салат диллина волуш волу стага, цунна АллахӀа 10 дуьллу хьуна боху, 10 даржехь сов воккху, 10 къа дӀа а доккху хьуна. ДиълагӀа хӀума хӀун ду? «لإزالة الهم وغفران الذنوب», хьан гӀайгӀа, сингаттам АллахӀа дӀа а айбийр бу хьуна, хьо Делан Элчанна салаташ духкуш мел ву. Иштта хьан къинош АллахӀа геч а дийр ду хьуна. Иза хӀара деха хьадисехь дийцина ду иза, ас сахьабис аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, ша хьуна салат мел дилла?» аьлча, Делан Элчано: «Ахь мел дуьлла а хьуна дика ду-кх», аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла-кх цо: «Ша ша долу шена ша деш долу доӀа, иза доӀа, ша долу и доӀа хьуна салат дилларца хьан къастийр ма ду ша», аьлла цо. ТӀаккха Делан Элчано хӀун аьлла: «ТӀаккха-м хьан гӀайгӀа а дӀа айбийр бу хьуна АллахӀа, хьан къинош геч а дийр ду хьуна», аьлла. ДиълагӀа хӀума хӀун ду? «رد لشيء من فضله علينا». Делан Элчан хьакъ дац, вайна тӀехь долуш долу и хьакъ дӀадалара, цхьа бахьана ду-кх иза. Делан Элчанна хьакъ вай дӀадалар. И хӀун дара, хӀунда аьлча АллахӀа и бахьана хӀоттийна пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай боданера нуьре даьхна-кх вай АллахӀа. Иштта вай кӀелхьара даьхна-кх АллахӀа ширканах. Ширках кӀелхьара даьхна вай إلى التوحيد, тавхьид довзийтина-кх вайна пайхамар бахьана долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ПхоьалгӀа хӀума хӀун ду? Хьуна маликаша доӀа дийр ду-кх ахь Делан Элчанна, ахь салат диллахь. Пайхамарс хӀун боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مسلم يصلي علي إلا صلت عليه الملائكة». Цхьа бусалба стаго шена салат дуьллур ма дац, цунна маликаша доӀа диний бен. Маликаша доӀа дийр ду-кх хьуна ахь Делан Элчанна салат диллахь. والله أعلم.